Saage tuttavaks, tema on Saskia, Tallinna Reaalkooli 10. klassi õpilane, kes saabus äsja Poolast pronksmedaliga rahvusvaheliselt astronoomia ja astrofüüsika olümpiaadilt. Võiks ju arvata, et saadud pronksmedal paneb tüdruku rõõmust lakke hüppama, kuid tegelikkuses ootas Saskia veelgi kõrgemat kohta. Mart kõige rohkem lohutas isegi see, et hiinlastel, kes tavaliselt on nagu ülitugevad. Mart eestlase tase pole nagu mitu aastat nii kõrge olnud, aga samas meil on veel 2 aastat enamustel alles, ehk siis võib tulla paremaid medaleid ka veel. Olümpiaadil osales kokku 250 õpilast 50 eri riigist. Peale Saskia said medali ja auära märkimise veel 2 Eesti noort. Aga millised ja kui keerulised on täna need ülesanded, mida meie keskkooli noored rahvusvahelisel olümpiaadil lahendavad? Üks ülesanne oli selle kohta, kuidas NASA saatis ühe kosmoseaparaadi vastu ühte asteroidi. Ja siis õpilased pidid seal arvutusi tegema, et kui palju see NASA kosmoseaparaat mõjutas selle asteroidi orbiiti. Noorte jaoks ei olnud sellel olümpiaadil osalemine pelgalt mitte võistlus. Saadud medal otsustab ka nende tuleviku üle. Peale kooli lõpetamist ma läheks õppima füüsikat ja paljud meie tiimis läheks samuti just seda teed pidi. Ma loodan, et Eesti ülikoolid. Ei. Kõik talendid lähevad ära, kuhu siis? Holland või kuhu? No tegelikult me proovime kõik saada sama ülikooli mitt. Me proovime kõik saada USA ülikoolidesse sisse. Vaatab, kuidas sellega läheb. Ilmselt selle jaoks oleks vaja järgmine aasta veel parem medal saada.